Horas madita saludna. Huriani Tuhata na hinaholongan ibasan guarni Tuhata Jesus Kristus. Parhalado do sudina makubasi di parmingguan pukul 10 saron. Pasaton tuhita saludna selama hari Minggu. Jala dihamuna manami inanami suang-songoni yanakon nami na pasubulung. Na odope perjolos halim mar Minggu di HKBP Bogor. Hu pasat hamima selamat datang, selamat beribadah. Tapasada marohata, tapu kama parmingota, tapu jima tuhata merede mahita sia bukede nomor 112, ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia na tumapalangit do tanoon, amen. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala ahu sendiri uso sogot di biru-biruku jala luluakku nasida. Songon pangalulu ini parmahan di punguan naga nupari, wujud di tengah-tengah di biru-biru na akan nama pari ibana, suang songoni ahu mangalului biru-biru kusogot. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami,
Sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi, asa olo kami manangihon dohot majalo hatam. Sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jalala badia rohanami. Sai urupi ma, asalam marhaposan kami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jumpa kami hangluan saleleng ni leleng na. Amin. Tabigima patik ni dibata, iman natur surat di buku si Matius bidu onom ayat 33 songonon ma tersurat di si. Sai jumolo ma lulihamu harajaon ni debata dohot hati goranna, dungi tabahonon ma dosude aka odeng tu hamuna. Ido saatna atong ram mangido gugu mahita tu Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nombar tu patik mi. Amin.
tato putiama dosata martang yang mahita. Ale amanami jala debatanami na di buano gijang, pargogo na sohatudusan. Perdengan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asin roham. Saimar pamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingon akka dosa nami, ay jojo hami mardosa maradopoko, jala jojo husungguli hami rimasmu marhite sian pangalison nami di khatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalison nami, unang alang asin roham, say urupi mahami, ho ali Tuhan debata haton nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata, songositong na manguluahu ni na Tuhan Jehovah, tung na solomodo roh kumida hamatian ni parjahat, na lomodo roh kumida hamumulak ni parjahati tumadiko dalanda asa mangulu ibana. Hasangat pema di debatan dan gijang. Amin. Turpuk epistel diita di bagasan Minggu Sadarion, imana tersurat di buku Amos bidu 5, memuka sian ayat 4, rodi ayat onom tajahama marsikat soring. Ay songonodo hata ni Jehovah tu pinopar ni Israel, luri hamu maahu asa mangulu hami. Luli hamu majahuba asa mangulu hamu, asa unang dirapok bagas ni si Joseph songonapi, jala sudah dipangan, HP dangadong pangitopi di Betel nanggo sahala idonggo sana, mertua doakan na tumangion hatani debata, jala na upeopsa. Amin.
Taha tidak ko maha porsiatai songon nahina tidak ko nidongarta saha porsiaon disadok portibion rap mahita mandok au porsea dide bata Jahoba ido ama pargogo naso haturusan na tumapalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria naga begabean si Anton di Parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di haupinor silang na tuat tuban nutoru dong kitanom na mula mengeluh diari patuluhon nama naik ke surgo lahulu tusiamun debata Jahoba amanai parugogo naso hatu dosani disimai bana pemsogot tutanoon mangumi ala na mengeluh do namate au porsea ditondi Parbadia jalarung sada huria nabadia huria hatopalan Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatei namandok mulak mangulu sogot daging halak nong mate dohot di hanguluan nasora suda. Amin. Shalom. Shalom. Uja hamima dikting namasa dihuriata ima HKBP Bogor Minggu tanggal 10 Juli 2022. Na parjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis. Topik minggu, Yesus mengalului jala paluahon namago. Dapaduahon dakdanak nasorang. Nah di hari Jumat 8 Juli 2022 di basa-basa hotuhatado sada dakdanak bawa anak kedua di keluarga Nia Amata Roni Junaidi Hutajulu Inata Dametua Masro Boru Nababan, alamat sektor Hermon. Alai di bagasan Parsahito do dakdanahi, alani tatangiakon ma anggiat tumibu malum dakdanahi, ibur magodang bayan las niroha di keluarga jala hasangapon di debata. Na patuluhon tikting merbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma Brian Haratua Napitu. Anak ni Amata Joni Napitu. Tubu ni Inata Theodor Lasma Boru Pakpahan. Alamat Gria Yasa Lestari Jalan Mawar 1 nomor 56 Bojonggede Sektor Sion. Ruas ni HKBP Bogor. Dohot Orwana Citra Sintia Devi Reynanda Boru Sembiring Meliala. Boru Niamata David Jumpa M Sembiring. Tubu ni Inata Reli Epi Ina Boru Purba. Alamat Jalan Karet Belakang nomor 22 Jakarta Selatan. Ruas ni GBKP Runggundiski Deli Serdang. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 23 Juli 2022 di HKBP Bogor mulai pukul 8:30 WIB. Na paopaton ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 10 Juli 2022 tajalo do gabe ruas ni HKBP Bogor ima keluarga Rudi Julianto Siahaan, Ratna Ernawati Boru Nainggolan dohot sada dakdanak, Yana Konnasida Narosian HKBP Kartanegara Resort Jawa Tengah. Alamat Sektor Sion. Huria Pasahaton selamat datang di HKBP Bogor. Anggiat ma nasida gabe ruas naringgas marminggu dohot mar huria.
na palimahon ruas namoding na di hari Minggu 10 Juli 2022 nunga jumolo marujungolu amata situa Martin Washington Batubara ama nama balu umur 22 tahun alamat sektor Jaitun. Kemudian di hari Selasa 12 Juli 2022 di TPU Cipaku. Dung jolo di Patupa ibadah tutup beti jenazah di gereja. Di hari Sabtu 16 Juli 2022 nunga jumolo marujungolu amata Tigor B Sianturi ama nama balu umur 56 tahun. Alamat sektor Kapernaum, sadarion di Patupa Huriat Tado permingguan di rumah duka Pulasara Bogor, masuk pukul siawip. Nah hinobasan ni pendeta Trinitati Borusiahaan MTH dot situa T Boru Siregar tu udean sadarion Minggu 10 Juli 2022 di TPU Cipaku Lama. Huria pasahaton turut berduka cita tu keluarga, anggiat ma tu hata na mangapuli rohani sudi keluarga na tininggal honna. Na paonopon pertanyaan sektor. Di hari Kamis 21 Juli 2022 masuk pukul 10 siawip. Pertanyaan sektor di Patupa di gedung sekolah minggu lantai 2. Nama jabui jala perhubas di pertanyaan sektor ima sektor Kapernaum. Jala sektor na asing nai madohoti marhite jum ling jum akan disagihon sintua sektor di WA grup sektor. Ria mahita madohoti jala protokol kesehatan. Selanjutnya, seksi Naposo Bulung sesuai dengan program kerja Naposo Bulung pada hari Sabtu sampai Minggu 13-14 Agustus 2022 akan diadakan retreat Naposo Bulung bertempat di Camp David Resort Cipanas. Bersama dengan ini, Naposo Bulung akan mengadakan penggalangan dana melalui kidung pujian di depan gereja pada hari ini 17 Juli 2022 setelah ibadah pukul 11 dan pukul 14 WIB. Marilah kita doakan agar program tersebut berjalan dengan baik demi kemuliaan Tuhan. Untuk info selanjutnya dapat menghubungi Yosef Hasibuan nomor 0813 111 892274 dan Talenta Siagian di nomor 085 7702874777. Selanjutnya Dewan Marturia, seksi musik. HKBP Idol 2022 Resort Bogor. Seksi musik HKBP Resort Bogor akan mengadakan kompetisi bernyanyi HKBP Idol Resort Bogor. Syarat peserta yang pertama, peserta adalah jemaat dari lingkup HKBP Resort Bogor, HKBP Bogor, HKBP Immanuel, Kandang Roda, HKBP Pura Bojong Gede, HKBP Pelabuhan Ratu, HKBP Bethesda Ciampea, Pospar Bethlehem Cilebut. 2. Peserta adalah penyanyi solo atau solo singer, bukan duo atau grup. 3. Peserta dibagi dalam 4 kategori berdasarkan usia, yaitu kategori anak di bawah usia 7 tahun, kategori anak remaja usia 7 sampai 16 tahun, kategori pemuda atau umum usia 17 sampai 59 tahun, kategori lansia usia 60 tahun ke atas. Yang keempat, peserta akan menyanyikan satu lagu pujian dari buku Ende yang dapat dipilih dari 5 alternatif lagu yang telah tersedia berdasarkan kategori peserta. Pilihan lagu dapat dipilih sesuai dengan pilihan
yang ada pada link pendaftaran. 5. Peserta akan menyanyikan lagu pilihan dengan format lagu sesuai -1 yang disediakan panitia dan nada dasar yang disesuaikan kemampuan peserta. 6. Peserta wajib mengikuti setiap tahap yang diadakan dalam program acara sebagai berikut. Pendaftaran peserta 26 Juni sampai 14 Agustus 2022. Technical meeting 17 dan 20 Agustus 2022. Babak penyisihan Sabtu 3 September 2022. Dewan Diakonia, Seksi Kesehatan. Pada hari Minggu 24 Juli 2022, mulai pukul 8 sampai 11.30 WIB, Seksi Kesehatan bekerjasama dengan PMI Bank Darah akan mengadakan aksi donor darah bertempat di lantai parkir. Informasi distrik. Sesuai dengan hasil rapat MPS, MPSD, dan surat preses perihal persembahan terakhir dana pensiun HKBP, maka hari ini, Minggu 17 Juli 2022, di semua ibadah, kita akan mengumpulkan persembahan terakhir ke dana pensiun HKBP. Dengan demikian, gerakan 1000 yang kita laksanakan selama ini akan berakhir seiring dengan pengumpulan persembahan pada hari ini. Surat preses terlampir di Warta Jemaat. B. Sinode Distrik Amandemen HKBP Distrik 28 Deboskap. Pada hari Senin 25 Juli 2022, mulai pukul 8 WIB sampai selesai, bertempat di HKBP Bakom Cilengsi, akan diadakan Sinode Distrik Amandemen aturan-peraturan HKBP yang akan diusulkan nanti di Sinode Godang bulan Oktober 2022 yang akan datang. Peserta dari Resort Bogor yaitu Pendeta Resort, Pendeta Anwar P. Nambaban MTH, Sintua MTC lain, utusan Resort Bogor untuk unsur Sintua, Dr. Andus Parheheon Siahaan, utusan Resort Bogor unsur Ruas. Yang terakhir, Parhepengon, saldo 8 Juli 2022, 334.566.307 rupiah. Saldo 15 Juli 2022, 435.485.479 rupiah. Songonima amanginang tikting namasa di huriata, mauliate ma dihita, mauliate ma dituhatta. Jawa, Iriana, Iriana,
Dame di debatana sumuruk sa saluhu na roha. Ima mga ramoti akati-ate do pikiram muna. Di bagasan guardi Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras marita saluhut na. Tabukama bibelta sian Lukas bidu 10 sia ayat sadaro di 10 Lukas 19 ayat 1 sampai 10. Hujaha madihita tapar roha homa bibel tabe. Lungi dibongoti laos dibolusibana mahuta jiriko. Jadi adong madisi sahalak iduk niak kasih jalobeu namar guar si Sakkeus namo rado ibana. Dipangido rohana nangi daunna rupani Yesus. Alaidak terbahesa siala natoropi. Ai perdaging name me ibana. Gabi marlujung ibana tujulu dipanaik mahau gala-gala sada. Anggia dida ibana. Ai do dala si bulu sonna. Duk satu si mamereng ma Yesus tugijang. Los ninna mamadok ibana. Oh Sakkeus. Hatok mahomijur. Ai kosorang ahu tuja bumi sadarion. Jadi hato may bana mijur las rohana majak ko Jesus marnidai marungutungu mana sida sude madok na sorang do ibana hape itu halak si pardusa gabi Roma si Sakkeus didok matutuhani. Oh lo Tuhan satongan yakar takki mahulehut wakkana pugus jala yadong nahuangati si opak lopi mahu paulak jadi do Jesus matu ibana. Dapotat tua do pangisi ni jabus sadarion. Ai binopparne sia warhamdo nangibana. Ai narodo anak ni zolmai mangalului jala paluahon namago. Ola nido sahatna. Masayulido debata mamereng. Manusia melihat apa yang terlihat, tetapi Tuhan melihat hati. Iduman na saya terus doau bolo marjami tahu patorang tidak usah munafik di hadapan Tuhan. Bagaimana hatimu, apa suara hatimu, sangat Tuhan tahu. Jalaido na tortong dibereng debata manorus satu rohani jolma. Dang mamereng sia duru manang hadirion nisa sahalak. Ai bolo berengot tak kamangin ang nani haolongan ni Kristus Yesus saha mana hurang di sisak keuson. Ibana didok iduk niak kasih jelebeo kepala bia cukai. Namora orang kaya dihargai dia kapesta dihargai molorotu kaulaun-ulaun. Ada banyak manusia begitu melihat dari luar habenian apa yang kurang bagi Sakkeus. Dia pejabat, kemudian dia juga punya banyak uang, harta kekayaan. Sonang madohonotta ibana nian. Tapi dang alanido dipangido rohana do naing mernida perdepahan ni Yesus mau melihat rupa Yesus. Banyak penafsir mengatakan jangan-jangan dia sudah tahu si Matias orang bea cukai juga yang sama profesi mereka. Dia sudah dengar bahwa dia menjadi murid Yesus dan diterima oleh Yesus. Alanido gabe lawan neng mernida Yesus. Alai sayabat. Dia terhalang. Jadi bukan menghina tubuh, tapi mau menyatakan kenapa terhalang. Memang perdaging namet-met. Memang dia tidak terlalu tinggi. Itu yang terjadi.
Jala jojot do didok halak naso apala tibo say mamerek tugijam. Gabi say songon na berengon ni halak do ibana tutoro. Ido tikki di sibolga hubereng mar naik truk na balgay. Adok polisi tori song kaki amat ta supiri. Say songon na jagurat tok supiri manong kaki polisi. Duk peturun supiri ba polisi do musim mamerek tutoro. Ayala ni digijang ni trukido mana songon na tibuhian. Songoni maon alay bana say mamerek tugijang. Kekayaannya juga tidak membuat dia semakin tinggi. Hamorau naidang bui mabait tibui bana. Bisa saja kalau menurut banyak penafsir, jangan-jangan Zakheus juga sering dibuli oleh banyak orang. Bui dotong direhei. Ana sorehian ni zol mau. Jala bui musedo adong madokon ala na direhei do ibana gabe terus mencari bagaimana supaya dia tidak lagi dibuli. Gabe bui sampai kepala bea cukai atau dan dia kaya di Jericho, Huta Namora, daerah yang kaya. Ido na menarik di son. Jadi dang Peter bo ibana jupak tu Yesus nak pe masihol ibana naing jupang dohot Tuhan Yesus. Alai alana cerdas do si Zakheuson sudah punya banyak pengalaman. Dia mau melihat banyak orang berkerumun membuat dia terhalang. Peter marlujugi mana tujulu. Sia dia Yesus neng mardala ni marlujungi mazak iti mana tu hau gala-gala dalam bahasa Indonesia pohon ara narimbun. Adong go madok na sa unang apala dibereng ibana ay nga pejabat ibana unang apala dibereng na ibana manakok. Jadi hirabunido ibana di akka bulung-bulung ni hawaray untuk melihat Yesus. Ang giat di daibana dalam ni sibulun Yesus. Umma halak na mertua. Ketika Yesus hadir, dia benar-benar berbahagia. Mula taberengan nun diturpuktai las dorohana majakut Yesus. Yesus yang lewat dia tidak biarkan. Dia hendak berbahagia menikmati mertua di soddo tuana. Memakai kesempatan yang terbaik. Dan sangat disayangkan kalau orang datang ke gereja mulai dari masuk dia ngobrol terus. Sangat disayangkan dengan handphone ini bisa orang tertarik neng mamerengit di dunian. Ala ibu hidup cicit tinda masuk nasing, ujung ngalalap. Tangi bawa tu amin ngamulak kepena. Bisa. Sangat sayang orang tidak memakai kesempatan bersama Yesus di gereja dan tidak berjumpa dengan Tuhan Yesus. Molo sopa jupang sasahalak di pertangyangan, di permingguan, di perhuriaon doho Tuhan Yesus mari suang nai marsi tutu maredde di permingguan ni hulului do disi bohini di bataki alai saya maranganangat tusan sangat sayang. Kita akan belajar kepada Zakheus, Yesus yang berjalan, yang datang di Jericho tidak dibiarkan berlalu begitu saja. Naik kubereng songo pedokon niamusi. Epistel. Berbahagia orang yang mencari Allah, mencari wajah Allah. Songonidon. Di soddo tuana. Danga bolong boti ibana di bagasan ibana. Sahalak pejabat mengenengah tua merlujung majakit tuhau gala-gala ke pohon arah. Alai terberita do guarra pe kapala bia cukai di botojol mado
si Zakheus jala luar biasa. Di dapat to Yesus duibana. Orang dikatakan di Amos tadi ingin mencari Allah, tetapi sebenarnya Allah sendiri sedang mencari kita. Jaina pajupang do kita mengalului marsitutu naing jupang do Yesus, alai Yesus pesa botullah naing jupang do tu hita. Idoman na didok disuruh mijur Allah naik sorang di jabuna. Saya mau datang ke rumahmu. Jangan tapi kena keningan sahalak pejabat merlujung majakit tuhawara kepada pohon hau gala-gala di dokon pohon ara. Dia tidak melihat dirinya seorang pejabat. Dia merendahkan dirinya, yang perlu adalah berjumpa dengan Tuhan Yesus. Adong ko salak padita macontohon bayako kamu mah sahalak menengah tua merlujungi alalong ro artis naik tu tiang listrik. Ay nawaro matadangin nonna. Majakit tiang listrik alalong monirohana paredde. Luar biasa. Jadi gabi huingot do di huriat tah HKBP adok yak Kapolres. Saya borong ini ala dong bantuan keramik itarui mana sedalan itu gereja. Ya mang hebat du gereja on Kapolres ate mana rui keramik ngena yang kati mana ihuti seda-seda ahai dok koninat teh jalai do toho. Jangan pakai Kapolresmu di gereja ini. Kau beruntung boleh mengangkat keramik bangunan gereja nina. Luar biasa. Mertua do halak boloboi di liok Tuhani kesempatan lau pature-tureho bagas joro ni Jahoba. Sangat berbahagia. Jale ko berbahagia do mana? Udah ngala Kapolres mana mang las buana maun huriaun. Ai dia tu amat tepat ditanya di rupi coba ngangkat keramik ko. Tahu. Bersemangat. Karena untuk Tuhan itu luar biasa. Untuk berjumpa dengan Tuhan si Zakheus nang mailai bana amang pejabat doa baman non daksangai pikiri. Karena yang pertama dan terutama adalah mau berjumpa dengan Yesus. Jadi songon hiat doa tiki Magelang alisa lagi 3 inat tasikola doa tak kedadan isalah 3 produksi do ngau mertugas di Magelang saya dulu merbabu bui jam 2 pagi. Bui jam 10.02 itu suku-suku ni situ atiki di Magelang. Airang mabiar ramang mamulus yani obun gudang arong isi parjah musai di tonga-tonga ni merbabui terkenal. Tak sanga doho pikiri mabiar niku. Mulu sanga raho pikiri mabiar tohoro mabiar raho. Alai huingot dana di Salatiga, huingot di si keluarga, itu mana terus menuju sama Magelang naik sepeda motor na lebat-lebat satu Salatiga. Begitu juga Zakheus yang ingin berjumpa daksangai mana memikiri pejabat doau hebat naina mora doau untuk Tuhan, untuk berjumpa dengan Yesus. Dia tidak mengingat siapa dirinya, tetapi bisa bertemu dan tidak melanggar aturan untuk bertemu dengan Yesus. Jala naik sorang au tu jabum. Ada satu yang menarik. Alai itu magum mata zahat asa tabi dengan non. Ayat 5 tajaha majuak kaina ngamangda. Kita mari sama-sama ayat 5 tajaha ma. Duksahat tu si mamereng ma Yesus tu gijang laos ninna mamaddo kiwana. O Zakheus hatok mahumiju ai kosorang au tu jabumi sadario. Zakheus di atas pohon, Yesus bisa saja sambil melihat ke depan, Zakheus turun, saya mau ke rumahmu ya. Widu dohonon, Zakheus turun mau, dang diberek tu gijak. Alai naik pamalumun ni Tuhan Yesus do perjulu tekanan batin rohani daripada Zakheus yang selama ini merasa harga dirinya rendah
karena dia tidak tinggi. Dia selalu melihat ke atas. Sekarang Tuhan Yesus melihat dia ke atas. Terus do dibering Yesus. Sakeus turun maho naik sorang au tu jabum. Melihat ke atas ini adalah pemulihan pertama. Bila selama ini dia secara fisik melihat ke atas, yang mendorong ambisinya menurut banyak penafsir sehingga dia menjadi pejabat dan kaya. Sekarang Yesus melihatnya dan mengakuinya. Alai muse di padung malu mahido ko Tuhan Yesus nang bedisiho, tidak usah berada di atas. Saya menerima keberadaanmu apa adanya. Mau kurus, mau gemuk, mau tinggi, mau pendek, saya menerima keberadaanmu. Saya mau tinggal di rumahmu. Titik. Otai ngotak kamangin angda. Sutuk teripu ikut julubaga kita mergincu merbadak mermeka mersudi pakai tai. Baru pui jupak tu Tuhan Yesus dah. Songo dia pahiaku lau maju pakko Yesus ima rohakido hasil repon ni rohakido pahean nauli di hadapan ni Yesus. Dan sesudah dia pulih, seandainya dia dibuli waktu kecil bersama Yesus, dia sudah pulih. Idona tabu. Dan itu biasanya cara Yesus. Perempuan orang Samaria, makanya dia datang ambil air siang-siang karena bisa dipermalukan orang lain, apalagi orang Yahudi tidak punya hubungan. Dia jo satahu panginumani naing minum mau yang tidak pantas. Seharusnya dia lempar air, lalu orang Samaria, lalu perempuan itu mengambil air, tetapi tidak minta air. Orang Yahudi, pemulihan, harga dirinya dihargai. Perempuan dia bagaimana? Parjolo dihargai, dijalo saya menerima keberadaanmu, apapun keberadaanmu, saya bersamamu. Ido mana disuruh maturun si Sakeus. Ai naik sorang au di jabum. Yesus mamerek tu gijang look up. Omma patorehon hadirion ni na makilala hurang salilingon. Jadi mulu adok pakilalat tahurang akamangina. Bagi Yesus kita diterima apa adanya. Marungutu manatorok. Maka ada dua halangan. Yang pertama, ada banyak orang secara fisik tinggi, mereka tidak membuat Sakeus bisa berjumpa dengan Yesus. Napa dua ho natoropon makadangi Yesus dang boy itu halak perdosa. Ini menjadi perhatian gereja. Maka ada buku yang menuliskan gereja tanpa tembok. Kalau tembok gereja membuat orang tidak bisa datang ke gereja, kenapa harus pakai tembok? Kalau sikap warga gereja sepertinya menolak orang-orang berdosa, kapan orang berdosa itu bertobat? Atiga dohalak muba, modo sotalia peluang tutonga-tonga ni gereja. Ay buasa saya lau mengalului hepeng lau pasikola ho burumi tu laki-laki hidung belang. Ia lau ho tujulun situai pangido tu diakoni sosial. Ay dok ko perempuan tu nasusilai satawi. Wah, naik pacong-congon ni situ yau, baru hukuman nasida dia dili nasida mau, dohonom mana suasi ho dangi boto ho karejo, jadi dak sau elian uang dia kuni sosiali, lau masih sekolah hone anak koki, inna sahalak satu kesaksian dari perempuan, wanita satabi, na markarijo tu nasi, waduh gereja tu, majakun menerima, memahami supaya bisa kembali mencari orang yang hilang seperti Yesus, lalu menerima pertobatan itu. Manang makuci gereja, song natoropon, mereka mengunci, nga fisik na makuci gabe sudari dan sida Yesus diberi Sakeus fisik,
romu senasida makuci semarhite perilaku om matarida marungutungut natoropi wah sejak kuno ni Yesus ala berdosa. Ini amanginangnya Yesus pasang badan untuk orang-orang berdosa sehingga diterima banyak orang. Dak berdosa Yesus alai siap tersilang asa majakok kita akka berdosa. Itulah sikapnya. Ungu-tungu tomma bakkoni jolma mabahem magolas ni roha di nguluna. Inilah hidup orang Israel sejak perjalanan mereka di gurun pasir, membuat mereka tidak sejahtera. Taingok mayak kamanginang da. Lu jado si parungut-ungut. Nata pun tung na barungut-ungut. Memang di zaman Belanda rekod do parungut-ungut na ladang mga barani mga alo penjajainin na gabi marungut-ungut. Molo di filosofi ni Jawa, inilah kemerdekaan yang tidak nampak inna. Lupatan nadang nyalo tentara di bulat day alai setabi pakai lai bagasar rohana. Jadi merdeka do inna songoni, merdeka ledak terida inna dah. Tetapi ini melelahkan. Orang Israel melelahkan diri mereka adalah ketika bersungguh-sungguh tidak sejahtera. Bolo tajaha, buah tajaha matutua teh. Ayat ono maju tajaha kain ngama. Ayat 6 kita baca ya. Mari kita baca ayat 6. Jadi hatop mai bana mijur las rohana majakku Yesus. Oh ngalas rohana. Bolo bahasa Batak ngamaredde yo. Nah, songonedde ni korama na ngamaredde na sida. Ala nilas ni rohana. Alai jupang do Yesus. Nailabungi Yesusi marungut-ungut. Dang doh terbawa las ni rohai. Halu cudai ala marpesta ha tabunain na. Aruk sada tangis nama huwa don wangin. Ira songoni mo. Si Zakheus marlas ni roha, tetapi orang-orang ini bersungut-sungut gabe magolas ni rohanai. Alain apa dua na donggo sisi positif na menurut tak kadongan. Apa sisi positifnya? Itulah orang Yahudi tak peduli pejabat manang namorai. Tahu kasihanionin na dong. Nah, itu satu sisi positif. Dak pola menjilat. Wah, hati-hati bah. Ay namorai Zakheus yan nong gabe solet tekeles tanonin na bolo majalaw itatusin. Dah. Tong do marungut-ungut. Itu satu sisi. Yang positif kabar ini tu sahalak pejabat namora dak pola mabuat lo alayom matadana si jalobewi di hasogon asongono do Roma halak Romawi tiki mabait dalan banyak jalan ke Roma inna dibangun dalan gudang bangun di Roma molo warga Romawi dak pola marpajak alayak kajajahani mabayar pajak jadi molo adong tim di son lau mangalion gabi monang nasida di tender gabi nasida maperbea cukai Leonon nama parjolo targeti misalnya sia 10 juta target Eliam masih 10 juta alai lomona do musema buat lo bisa ni boy bodoh gabe buaton na 120 juta 2 kali lipat bodoh silopi topat apalagi Jericho negara makmur daerah makmur bodoh tutu budak si tutu ido man na suguru hanyaka natoropi tu parbia cukeo ne sudiru di bea udah padok ni dong na sugu tadi samitana bayar kok kamu bolo dihita mabayar pajak kendaraan dang dia hitung benda manak tulu manang opa bolo disanin na tergantung benda inna rok seperti tanah sugutan marjamita bolo 5 benda hali 5 mapajak na yaitu magom mau nang marmobil hira songonimon unda jurang mobil lo para saya dulu para lapatan na masai gudang do nasida lam gudang dapot na bagudak tu sakuna ido man nagabe si sogo nasida tu dia ro nasida ido man na marsungut marungutugut nasida ala halak sibele sujalobeon dang bino to pe ibana dido dison sangat bobrok jalai mas sistem buado hita tutu nolo Jesus mandok buama amak padita ikonina ma ido sistem na sabui mamora do pejabat alai Jesus dang disi molo on odeng aidang bui mammon padumuon dan itu katanya sikap banyak orang bagaimana menyatukan kerajaan Allah dengan mammon. Ada terpadumu si patai. Mammon do nama naik rohana manang harazau ni debata molo namora dorak suturpuk tahun
Ayulah hoko patik ni debatang ngasudi hula Tuhanin. Sombong ibana. Atong gadis masudi artami. Ihut tom mau. Dungi mula maduli-dulion marungut-ungut. Ay masay gudang do sinamot na. Ternyata harta itu bisa membuat kita tidak bersama-sama dengan Tuhan. Imana didokon na dison. Dungi laoma ibana. Tujabu ni si Sakius. Las rohana. Mana menarik nguse dungi Roma si Sakius dang pola perduli si Sakius ungut-ungut ni hala dak pola songo nakadonga si pata bolo di bege ungut-ungut gabe ungut-ungut dia lusi hanimmu ido kokoa nang boy Jesus isot tamueku daw dang lu jay mana mangalusalusi habis ditenagai mangalusalusi dia punya dampak berjumpa dengan Yesus di dokibana masongono satonga ni artakon lehonokku tunapugus setengah dari hartaku akan kuberikan kepada orang miskin. Kalau ada yang kutipu kutindas maka saya akan beri 4 kali lipat. Bolo somalna bolo adong ditipu 100.000 ditipu 100.000 tabba 20% do mulu menurut pateki ala di bani mana obat silop pitopat bayarokku buado persoalan deso tergudang go memikiri ay nong ritik go dak ko boto kay natamang da gudang go menafsir nong ritik go ramat tau dak tohoy Tuhan dak satonga alay buado inattani si Sakius nulani Waduh hamuak kainang, adong go sangalak songoni amat ngamar lilang ijulun 500.000 nasa 100.000 sehari 2 hari tulun na ihuria do sada huria do eleo tuinatta elema tuinatta di pudianin ai do koninette nangol kulilang ibahin ipaulak jala hatok po mati amattai nakapikiran na horowai ai lilang ison jala donggo hepeng ngarap keriju do nasidene 2 alai duk sahat disan pesta ni huria itulak ipaulak mo sa 7 lilangi nangok kulilang ni nenatay buadoy si Sakius buado di son alay berengot tama ayat siyai di soddo inatay tarida manak tajaha jo ayat siyai rak mahita majaha ayat siyai jadi di Jesus matuibana dapotat tuano pangisi ni jabos salarion ay pinopersia berhamdo nang ibana dakora si Sakius ternyata istrinya juga mendukung kebersamaan dengan Yesus perlu dukungan anak-anak juga mendukung ay pangisi ni jawi sadari penghuni rumah itu benar-benar bersama-sama setuju pro kepada Yesus. Jadi mulai di Matius 25 ini do Yesus dibohi ni akan pugusan dibohi ni akan somardihan Sakius sudah tahu itu terus duarong napugus di hamun na Tuhan Yesus maka saya akan berikan kepada setengah harta saya ini kepada orang-orang miskin. Bagaimana sikap istrinya? Sangat setuju ido manadoho tiba nomor 2. Bagaimana anaknya? Sangat setuju Aisyah dia horatuk triliun artani mau duduk satu orang toroti ngamai bulu gudang nani angatanna yang dia tipu bahasa dia nama obat tali selopi tobat leononna buina mautik bisa takut kalau dia alai dung jupak kapejol maut tu Yesus dangar taube inuman na dipiani remaja adong isi roh ketamakan tod di hamok kuson di tod di hamok kusono PA remaja kemarin roh ketamakan di tod di hamok kusono dodak kiamat dok mau liate sai hurang ne jala paduahon di tod di hamok kusono rasa iri orang yang iri sebenarnya dia sedang dipenuhi roh ketamakan jala di tod di hamok kusono halak na akar kejahatan cinta kepada uang bolo holak kepengon sebetulnya naung dipengaruhi
toddi hamokuson roh ketamakan idu manahudokon tu napo tu remaja atware muluduk songon na cinta tu hepeko dompet minga dirajai toddi hamokuson bukan lagi Allah di dalam dompetmu topuk adoram keluarlah roh yang hamokuso toddi hamokuson roh ketamakan. Jangan sampai jala ruar roh si Zakheus. Ternyata perjumpaan Zakheus dengan Yesus dak kepengo boibana. Dang di golom-golom behepeng nai. Jadi belum makatahatai hami dok inang ijabu alamar jamita tong nasugutan nasida. Beratiat sugare di Bogorun. Aisa dia ora nahurang ni natusinak saki 50 juta naik. Tuh majalo maroma tu jabu dah. Mana ku taruh matu tu Simonik Somonita inna. Sedia naik ora pembangunan ni renovasi ni Bogori. Tapi mah pasah penda si Zakheus. Ledang iso si Zakheus sira. Bolo sedia naik ora tu muse tu akarit-riti unak polalu jana po sebulungi maredde di luar inna. Asa pinasa sudi. Bui sudi beres nai Bogoron molo di sos si Zakheus. Aisyah toh ngapedak pola persoalan karena tidak ada lagi roh ketamakan dalam dirinya, ingin terus bunganai musai bunganian neng buaton nasudi nang bulung-bulung ngai sadang elea ketika roh ketamakan tod dihamokuso di bana dan orang-orang modern nak kahamau amang dotam inang gudang do nang dihinggapi roh tod dihamokuso tak sangat bersyukur tu Tuhan. Tikiro para biar cukai itu si Johannes ahirokon. Do Pak Johannes bainok kuasa muba inna para biar cukai. Buat mapajak hobar na yatur khonna. Unak tabba-tabbai lubi sian na diatur khonna tu pajaki. Ruak soldadu, wak tentara, militer, polisi. Buat hami nikmati ma gajimi. Doho tak katips nasing nasian perkarejuan mi. Unang gabi dobo sian nasing itu dok si Johannes. Karena mereka sudah dikeluarkan dari roh ketamakan. Toddi hamokuson. Buido masa hita. Dalau tiki husukur remaja natuari dia kata pengantar. Sudi do hamu remaja ineng mamora. Hira sudi do neng mamora. Karena apa? Karena ketika kita punya banyak uang. Jabatan tinggi. Banyak penghormatan. Di gereja mungkin juga dipersilahkan ke depan kalau istilah Petrus. Di julum mamuin. Maka hari ini kita diingatkan perjumpaan Zakheus akan berdampak ke dalam dirinya dan dia paham apa kebutuhan-kebutuhan yang Yesus butuhkan adalah bahwa seseorang itu peduli kepada orang lain di tengah-tengah kehidupannya. Puasa pola. Lau Yesus majupangi di toruni hau gala-gala atau di bawah pohon ara. Itu dia ima di dok dia para pudi. Aina rodo anak ni colmai mengalului jala paluahon nama aku mencari dan menyelamatkan orang yang hilang. Ternyata Zakheus yang kaya dan seorang pejabat dikatakan orang yang hilang. Boido HP berengon jagar berengon tikos HP adong nama aku di dirina. Salilik sopa Jepang di bagasa tod di taud dohot hatai karena Tuhan itu adalah kekal dan di dalam titik hati kita ada kekekalan. Saya dong do torus nahurang. Boido tiki si makola minggu Jepangi, boido tiki menengatua songo si Zakheus Jepang, boido dung lansia. Alai bolo bui, unak saya busi sahob behita. Jepang do Yesus yang kekal. Karena kita adalah kekal. Adong menganalisa, muasa dangolo jol mau mati. Dangadong gope nak pelias sulak-sulak karyapan mulubui dang mati dan terpaksa nama lah ilias sulak-sulak ada na sulak-sulak karyapan. Muasa dangolo mati karena masih ada jiwa kekekalan dalam diri seseorang itu, diri orang manusia. Kata seseorang analisis. Berarti bolo sejupak kita tutuhatai boido songo si Zakheuson berengol luar biasa. HPH dia adalah seorang yang hilang. Naing mahita unang hilang, jala unang ma songo nak kanatoropon, ruas ni huria unang gabe holan na marungut-ungut. Alay tay hutom ma Tuhan Yesus mengalului
jala jupang tuhalak na busisaon, na hurangan, na humu, ho na hasusaan di sido hita perjupangan doho Yesus membawa dampak yang baik terhadap sekitarnya. Dari walau jupak kita di bagas tikor doho Tuhan ta Yesus pasti membawa perubahan di tengah-tengah kehidupannya. Alai mulu sejupang dohita, mulu perbedayani bana marminggu mula musi tonggoi perbeda. Alai bolo halat da jupang songos sisak kisodo Tuhan Yesus membawa perubahan dan dampak yang luar biasa di tengah-tengah kehidupannya. Tuhan mama masuk hita saluna. Amin. Martang yang mahita. Mulia di bata jauh di bagasan Kristus Yesus nung ngatolkas barita nauli Tuhami di bagasan opason. Do Tuhan nami natoktong mangalului hami. Mulutong disuruh hobi hami mangalului Jahuba. Asabui marlas ni roha kami. Nang jumulu doho Tuhan nami mangalului hami ganuk jala maboto guar nami maboto persoalan nami. Naing madi parjupangan nami doho tu Jesus. Bui hami malua marlas ni roha di tonga-tonga ni hulu nami. Mulu saya songon nadong do pinahurang di tonga-tonga ni hadirion nami. Asi roham Tuhan nami. Ajar-ajari mahami mangulu di bagasan lomo ni roham. Terlumobi dia kana poso. Dia kana marsita-sita naing mamora. Naing maparjulu mamora dia dupan ni di bata. Dukkonipe roh hamoraon natakas hamoraon nai lau pasang poko Tuhan nami padao masyak kami na mangulahon na Solomon roham alani hakio nami dia karta hasiangan naing mamarsihot tami di bagasan lomone roham lau maddapo takkan rekot di pernguluh nami. Pasu-pasu hami Tuhan nami, dia kaulau nami. Diragam ni sidadongan nagsahat tu hami, naing masaluhuti hupakke hami. Holan lao pasangapon guarno. Pasu-pasu akawar sikola nang marlas ni roha na sida. Dia kanaung cupang na sinita ni roha na sida. Alayak kana sodapo dope Tuhan na si roham. Patau mana sida toktong marpakirimon marhiti-hiti akapar sikolaan na asing. Ay di hodo masa depan. Dak parsikola ni dang guru na sida na manot Tuhan masa depan nalay hodo Tuhan nami. Alani lehon pakirimun na tagu diak kayanakon nami dohon na toras. Nasipata majujuyak kayanakon na tuaka na pinikiran ni rohan. Di bagasatikyo Tuhan nami huingot kami yanakon ni huriam na sorang yari na salpo. Oliate Tuhan nami hodo na mga leho paso-paso itu keluarga nang pehurang hiras di bagasatikyon alay nga diliho kongolu buwi sa hatu portibion muli ate Tuhan na asiroham nang dihahisarun na horo maboto sungod dia pardalanan na tujulo alay mangido do kami siap persitutuon nami Tuhan na tukoma na marmudu-mudu matdongani lamang aleho nakkan na duminggan tuyanakon ni huriam tuyanakon daho tunatoras pasu-pasu na sida Tuhan namin natoras manangyak ko takas tuho Tuhan namin di tonga-tonga ni parangudod na sida yung tami di bagas sa tikyo dongan namin na naing marbagas nang martupul na sida Tuhan namin diari nasalpo manang natuari disakap na sida lau pasadom mo di tonga-tonga ni huriam o matuhan namin na berdongani na sida naksudi keluarga besar sa molodung terpasu-pasu na sida pinasadam Tuhan nami takas na sida patar buhi patari daon holong di tonga-tonga ni keluarga na sida mga tami di bagas atikir ruas na tabba di bagasan obason mo late Tuhan nami ala toktong dope martabba-tabba ruas ni huriam di nga nanon pasu-pasu na sida gabi ruas na mangulu di nga nanon ajar-ajare situa sektor dosa dokdongan na sida sa sektor boy majalo na sida boy marsaur di bagasan lomone roham yung tami kadongan nami Tuhan nami na di bagasa persahitot di bagasa tikyon amora si mangucong nyonya si tua huta barat boro tapubulon
Nyonya disiahan burusi nabila, nyonya erna pitu puluh bor purba, situ ajar hutabarat burusi majuta, padita gina pitu puluh bor samosir, nyonya si hobbing, burusi laban hoppu abel, asiro ham Tuhan nami, di parasahiton nasido pasatami tuho, tukodo Tuhan paddauni na ui mangalehon hahi saron tunasida, asiro ham Tuhan nami. Toktong dongani nasida nang di ari minggu na badia, ari minggu las ni rohon, tong maguklas ni rohan nasida, nakpe di parsahiton nasida. Ungot nami toktong dongan nami na marhabot ni roha, naturas buru ni Bapa Amang Asi turus buru gultom, dohot keluarga situa batubara, dohot keluarga siaturi, asiroham Tuhan nami. Oh matoktong jong di tunga-tunga ni keluarga na marsak baga sa tikyon, asa apul-apul na siya kuy Tuhan nami, buhay mabay na sida tetap tegar, rap dohot tami di pardalanan ni ngulu na sida. Ungat tami Tuhan nami di baga sa tikyon nakkaulaw ni panitia pembangunan ng marsitutu na sida, morenovasi pature-turehon bagas mo Tuhan nami. Pasu-pasu akatukang, pasu-pasu panitia, pasu-pasu ruas ni huriang, lahu manang nyakon, dohot manupahi panitia pembangunan. Asa buhi hami, tong sonang, yak kamangingani, inganan, di bagas joromot Tuhan nami. Dinanaing mulak kami Tuhan nami siya ninganan di bagas at tikyon, o matoktong madongani hami buhi, tolhas tu inganan nami di bagasan lastiroha. Nang diulon nami sa dario, tok-tok ko mamasu-masu kami. Di par minggu o botare pukul 10:04. Paso-paso Tuhan, pangula do sudi ruas nuriam. Buhi kami marsonak-sonang dengan anon, do di sadok portibion, di ibadah nami di mingguan. Mulai nanti di batas Jehovah, ulat di bagasan warni Kristus Yesus martangiak kami tuadupanmu. Amin. Tapasahat mapeliata, laos maret dehita.
dito'y sonrohaming Jesus Tuhan ngasuhi hari-hari nasihan Tuhan sonang nirohai sonang nirohai sonang nirohai nilehon Yesusi nilehon Yesus rahosuni hamunalo jari gudo-gudo-gudomu ahasonani hamusudi amanati hamuni ara onai tadi konai arasakon lupa kunjiani sonang nirohai sonang nirohai sonang nirohai nilehon Yesusi 사이에게 걸어버렸니 낭로도 제수시 마루아시히안 노사라 낙사도 제수시 Tatangyakum mapeliatta ali di batama namin na diwan wagijang horo haroruan ni saluhu silehol-lehon na dinggado na solibasan na mauliutus upasahat tayo masan na nilihom mito hame pilihan namin ito say jalo may gaduap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramu iti sa parhasyak kami pilihan nun pati bulo na rajaw mo dito nga tungan ni Huriam do di Portibio buhay marohan namin marhiti-hiti tordim asalamu tadahami gudang ni silihol-lihom mito hami asalam gir-gir kami madok mo lihat itu
Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ileha ondiro de mama kahaku osado yoyote roni sahalu aratahaku upasahadiku ohonaso satuku. Aliyaman namin na di banwagijang sa binurbadia magwarmo sa ro maharazakunmo sa sao malaman ni roham di banatungosong na di banwagijang lihom matuhame si darun hangulua siya pare sesama dosa nami songon pani sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togi gotu pangunjunan palua mahami siap pangago. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan tamulak mahamudi bagasad dame. Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakkon Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di parsaur homadamena tutoddim. Barjolo tuak kadongan lansia na so dapat tikting ba sa ibu mamu siya dapat tiktik tuarin ang ro aletong magoklas ni rohamuna dah na paduahon hami sian perhalado amak padita dohot inak padita song leader multimedia par musik pasahat tu hita saluna selamat hari minggu madihita saluna horas